Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, tapu pea mo e ʻAliki Sea efiafi ni, tapu pea mo e kaungālea, mau kau fakataha ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu ʻa ia ʻoku faʻa fakatapua ʻi he ngaluope fakakosipeli. Kae ʻatā pea mo e kiʻi motuʻa tuʻa ni ke fakamonū hoku koloa, ʻa ia kuo vahea pea mei he tēpile ʻo e tangataʻeiki faifekau sea efiafi ni. Kau fakafofongaʻi atu ʻa e lea fika fā ʻo e pōlotu efiafi ni. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai, ko e sevāniti fai fakamoʻui. Ko e sevāniti fai fakamoʻui. Tau huluhulu ia ʻia Maʻake vahe 10 pea ko e veesi 45. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He ko e Fānautama ʻa Tangata foki, naʻe ʻikai te ne haʻu ke maʻu sevāniti, ka ke sevāniti pē ʻe ia, pea ke tuku ʻene moʻui ke huhuʻi ʻaki ha tokolahi heʻene fetongi kinautolu. Maʻake vahe 10, ʻa e veesi 45. ʻOku ou tui naʻa tau fononga mai pē ʻa e siasi pea mo e kosipeli ʻo e ʻaho ni ʻi hotau ngaahi malanga. Kae tuku pē muʻa ke fai ha poupou pea mei he kosipeli, koeʻuhi ko e kaveinga kuo vahea ke fakamaʻunga ki ai ʻa e lea fika fā. Hangē pē ʻoku mou meaʻi ko e kosipeli ʻo e ʻaho ni, lava mai ʻa Sione pea mo Sēmisi kia Sīsū ke kole ʻa e tuʻunga ʻe ua, ko e tuʻunga he toʻomataʻu pea mo e toʻohema. Pea nounou e talanoa, talaange ʻe Sīsū, ko e meʻa ko ena ʻoku mo kole, ʻikai ʻaʻaku ia. Meʻa pē ia ʻa e ʻOtua ki he kakai kuo ne teu. Fononga mai ai kuo talatalaifale ʻa e ʻEiki ki he kau ako, talaange, ʻoku kehe ʻa e tuʻunga ia, pe ko e tūkunga ia ʻo e lotu faka-Kalisitiane pea mei māmani. Ko māmani, kapau ʻoku ke fie māʻolunga, tataha pē koe ia ki ʻolunga. Feinga pē koe ia ke ke māʻolunga. Ka ko e lotu faka-Kalisitiane, ko koe ʻoku ke fie tuʻu ki muʻa pe taki muʻa, kuo pau ke ke ʻuluaki hoko koe ko e sevāniti. Kapau ʻoku ke fie hoko ko e lahi, pea ke hoko koe ko e tuʻu ki mui pe ko e sevāniti. Pea ʻoku ou tui naʻe fehuʻia ʻe he kau ako pe ko e hā e ʻuhinga ʻa Sīsū, talu ʻenau fetakai mai pea mo e ngaahi puleʻanga hau ʻo māmani, hono takiheeʻi ko ē ʻa ʻIsileli, pea kuo angai e kau ʻIsileli ʻi he hoko ko e sevāniti. Ko eni kuo haʻu ʻa Sīsū ia ʻo toe tala mai, kuo pau pē ke nau hoko nautolu ia ko e sevāniti ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku nau pehē, ko e hā nai ha fakatātā lelei ʻo e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū? Toe tafoki pē ʻa Sīsū ia ʻo ngāueʻaki pē ia. Ko Sīsū pē ʻa e fakatātā lelei taha ki he sevāniti lelei taha. Talaange ʻe Sīsū, ko e Fānautama ʻa Tangata, ʻa ia he veesi ko ia ʻoku fakamaʻunga ki ai e lea fika fā, naʻe ʻikai ke haʻu ia ke maʻu sevāniti, ka ke sevāniti pē ʻe ia. Hangē ʻoku tala mai ʻe Sīsū, kau ako, kapau ʻoku ke kiʻi confuse pe kapau ʻoku ʻikai ke maʻu lelei ʻe koe ʻa e fekau ko ē ʻoku ou tala atu, sio mai pē koe kia au. ʻOku ʻikai ke u ʻalu au ia ʻo kumi tuʻunga pe feinga ke u māʻolunga. Ko au ia, neongo ʻoku ʻi ai ʻeku tuʻunga fakahēvani, ka ʻoku ou haʻu pē au ia ʻi lalo, ʻoku ou lototō pē au ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo ko hai koā ʻa e sevāniti fai fakamoʻui ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e kaveinga. Koeʻuhi he ʻoku mahuʻinga ia kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau muimui ki he sevāniti ko eni, fiemaʻu ke tau ʻilo ko hai ʻa e sevāniti ko eni. Pea ko e poini ʻuluaki ia ʻo e lea ʻo e efiafi ni, ko e fehuʻi, ko hai ʻa e sevāniti fai fakamoʻui? Pea ʻoku ou tui ko e tali nounou taha, ko e tali tonu taha pē ia, ko Sīsū Kalaisi ʻa e sevāniti fai fakamoʻui. Tala mai he folofola, ʻikai toe ʻi ai ha huafa ʻi he lalolangi, ʻi langi, ʻi lolofonua, ʻoku tuʻu ai e fakamoʻui. Huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIo, ko e Sīsū ko eni, ʻIkai ke ngata pē heʻene moʻui fakasevāniti, ka ʻoku ʻi ai ʻene mafai ke fakamoʻui koe pea mo au. Talamai ko e Sīsū ko eni ʻoku ne hanga fakaʻā e kui, pea ʻoku ne hanga fakaʻeveʻeva e pipiki. Ko e Sīsū ia ʻoku tau tui ki ai. Ko e Sīsū ko eni, ko e Sīsū pē ia te ne lava taʻofi ʻa e faitoʻo konatapu, taʻofi ʻa e kava mālohi. Ko e Sīsū ko ia, ko e solovaʻanga ia e palopalema ʻa Tonga. Solovaʻanga ia e palopalema e siasi. Solovaʻanga ia e palopalema e toʻutupu. Fiemaʻu ke tau ʻuluaki ʻilo ko hai ʻa e sevāniti fai fakamoʻui. Talamai fatu Saame, ko e sevāniti fai fakamoʻui te ne hanga hamusi koe pea mei he angahala. Tau fakafetaʻi ia ʻo e efiafi ko eni, he ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakatuʻamelie, he ʻoku ʻi ai pē ʻa e sevāniti fai fakamoʻui. ʻOku ʻiate ia ʻa e mafai ke ne hanga ʻo ʻomi ʻa e moʻui kiate kitautolu. Ko e moʻoni pē he ko Sīsū ia ko e koto moʻui. Mahalo naʻa ko e meʻa ia ʻoku tau kei mate fakalaumālie ai toʻutupu. Mahalo ko e meʻa ia ʻoku tau kei ō ai ʻo inu kava mālohi, tau ō kei tila ʻaisi mo tila maliuana. Koeʻuhi ʻoku teʻeki ai ke tau maʻu ʻa Sīsū, ʻa Sīsū moʻui, ʻa Sīsū ko eni ʻoku ne mafai ke ne hanga fakamoʻui koe pea mo au. Sīsū ia ʻoku fiemaʻu ke ke tali. Sīsū ia ʻoku fiemaʻu ke ke ʻilo. Taimi lahi ʻoku tau ʻiloʻi ʻe tautolu ʻa e kakai kehe. Tau ʻiloʻi ʻa e tangata ko Kaniti, pehē ko e moʻui fakasevāniti naʻa ne fakahoko. ʻI ai e fefine ko Mother Teresa, naʻa ne fakahoko ʻa e moʻui fakasevāniti. Ka ʻoku fungani hake pē ʻa e sevāniti ʻa Sīsū. He ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻene sevāniti, ka ʻoku ne mafai ke ne fakamoʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Naʻa ne hanga ʻo tukuange ʻene moʻui ke pekia he kolosi, koeʻuhi ko koe pea mo au. ʻIo, ʻoku ʻikai ko ha loi ʻa e Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Kiate koe angahala, kiate au angahala. Ki he taha kotoa pē. Tuku hifo ai hono ʻAlo, pekia he kolosi koeʻuhi ko koe pea mo au. Ko e sevāniti fai fakamoʻui ia. Pea taimi ko ē ʻoku tau ʻiloʻi ai ʻa e sevāniti fai fakamoʻui, fiemaʻu leva ke tau fehuʻia, ko e hā koā ʻa e finangalo ʻo e sevāniti fai fakamoʻui? Ko eni kuo tau ʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻOku tokolahi e kau Kalisitiane ʻoku nau ʻiloʻi ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi ʻene finangalo. ʻIloʻi pē ʻa Sīsū, ko Sīsū ʻofa. Ko Sīsū ia ʻoku ʻikai ke hū ia ki heʻene moʻui. Sīsū maʻu lotu pē ia. Sīsū fua kavenga pē ia. Ka ʻoku ʻikai ko ha Sīsū moʻui ʻoku tau ʻilo. Fiemaʻu he ʻaho ni ke tau ʻilo ko e hā ʻa e finangalo ʻo Sīsū. Pea ko e finangalo ʻo Sīsū ʻe maʻu pē he folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga Kalisitiane, ko e sevāniti fai fakamoʻui, ko ʻene finangalo ʻoku tuʻu pē he folofola ʻa e ʻOtua. Kuo hē e kakai tokolahi he taimi ni, koeʻuhi ko e pehē kuo maʻu fakahā e niʻihi, pea nau muimui atu ai. Pea maʻu fakahā mai e niʻihi ia, ko Sīsū ʻoku ʻi ʻAositelēlia, pe ko Sīsū ʻoku ʻi Pilitānia, pea nau ō ki ai ʻo hē ai. Koeʻuhi ko e hā? ʻIkai ke nau ʻilo e finangalo e sevāniti fai fakamoʻui. ʻIkai ke nau ʻilo e finangalo e ʻOtua, tuʻu pē he folofola. Pea ko e fehuʻi, ko e hā koā ʻa e finangalo e sevāniti fai fakamoʻui? Talamai he veesi 43 ʻo e Kosipeli ʻo e ʻaho ni. ʻOsi pē ko hono fakamatalaʻi ʻe Sīsū ʻa e tuʻunga pule ko ia ʻa e kau Senitaile, talamai ko e kau pule ko e kau Senitaile ʻoku nau fakafieʻeiki, pea nau fakamoʻulaloaʻi e kakai. Pehē leva ʻe Sīsū he veesi 43, ka ʻe ʻikai pehē ʻiate kimoutolu. Ka ʻe ʻikai ke pehē ʻiate kimoutolu. Tā ko e finangalo e ʻOtua, ʻoua naʻa tau hangē ko māmani, ka tau hangē pē ko ia. ʻOua naʻa fakaangatatau kitautolu ki he maama ko eni, kae fakaangatatau kitautolu ki he sevāniti fai fakamoʻui. ʻA ia ko e hā pē ʻa e finangalo e sevāniti. ʻA ia ko e finangalo ʻo Sīsū ke tau hangē pē ko Sīsū Kalaisi. Kapau ʻoku moʻui māʻoniʻoni ʻa Sīsū, moʻui māʻoniʻoni kitautolu. Kapau ʻoku moʻui fakatōkilalo mo moʻui fakasevāniti ʻa Sīsū, holo hifo mo kitautolu ki lalo, ke tau hangē pē ko ia. Fiemaʻu he ʻaho ni ke tau ʻilo e finangalo ʻo e sevāniti fai fakamoʻui, pea tau hoko ʻo hangē pē ko ia. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Sione Uēsilea e finangalo ʻo Sīsū Kalaisi, he naʻa ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e moʻui māʻoniʻoni mo e moʻui fakatapui. Fakatahataha mai kiʻi kulupu lotu ʻa Sione Uēsilea, naʻe fokotuʻu ia ʻe hono tokoua ko Sālesi Uēsilea. Pea naʻe ui pē ʻa e kulupu ko e kulupu ʻo e kau māʻoniʻoni pe ko e Holy Club. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia he naʻa nau fuʻu māʻoniʻoni, ka koeʻuhi he ko ʻenau taumuʻa ke nau hangē pē ko Sīsū. Taumuʻa ia ʻa e lotu faka-Uēsiliana. ʻIkai toe ʻi ai ha taumuʻa kehe. Mālō pē fai e ngaahi fatongia mo e ngaahi meʻa kehe toʻutupu, ka ko e taumuʻa ʻa e lotu faka-Uēsiliana ke tau hangē pē ko Sīsū Kalaisi. Māʻoniʻoni hangē ko Sīsū Kalaisi. Lea hangē ko Sīsū Kalaisi. Laka hangē ko Sīsū Kalaisi. Tō ʻa e moʻui hangē pē ko Sīsū Kalaisi. Tā ko e founga fakaʻevangeliō lelei taha pē ia ke tau ʻoatu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke tau fakamatalaʻi kitautolu. Tau fakamatalaʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Tau moʻui ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Pea aʻu e fekau ki he taha kotoa pē. ʻI ai e founga ʻevangeliō ʻe tolu ʻoku ʻiloa ʻe māmani, koeʻuhi ko ʻetau fakamahuʻingaʻi ʻa e Sāpate ʻo e ʻevangeliō, ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai e founga ʻe tolu ʻe fakatotolo ʻa e kau mataotao ʻi he folofola. Ko e ʻuluaki, ko e malanga ʻi he tuʻunga malanga, pe ko e ʻevangeliō fakafalelotu pē, pe ko e pulpit evangelism. Pea ko e ʻevangeliō ko ia ʻoku fakahoko pē ia mei he tuʻunga malanga ʻi loto falelotu, ʻa ia ʻoku tau angamaheni ki ai. Ko hono ua, ko e aggressive planned evangelism. Pe ko e ʻevangeliō ia ʻoku tau hū atu ki tuʻa, pea tau ō atu pē tautolu ki ha faʻahinga tokotaha pē, pea tau pehē atu, ʻEi, ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū kia koe? Fakahoko leva ʻa e malanga ko ia, fakahoko leva mo e ʻevangeliō ko ia. Pea ko e ʻevangeliō fakaʻosi, ko hono fika tolu ia, ko e passive evangelism. Pea ko e passive evangelism ʻoku pehē he kau faifekau tokolahi, pea pehē pē mo e ʻEiki, ko e ʻevangeliō lelei taha pē eni. He ko e passive evangelism, ko e ʻevangeliō ʻa ʻetau tōʻonga moʻui. Kapau ʻoku tau ō atu ki he ako pe ko e ngaahi ngāueʻanga, ʻikai ke tau fakamatala ʻe tautolu ki ha taha ko ha Kalisitiane kitautolu. Ka ko e taimi pē ko ē ʻoku nau sio ai ki heʻetau tōʻonga, sio pē ko ē ki heʻetau ngāue, moʻui ai pē ʻa e kaungā ngāue ia. Ongoʻi ai pē ʻe he ngāueʻanga ia ʻoku ʻosi ʻi ai ʻa Sīsū ia, pea nau moʻui atu. ʻOku ou fokotuʻu atu, toʻutupu, tau feinga hotau lelei taha ke tau fakahoko ʻa e passive evangelism. ʻOku ʻikai ke tau toe fakamatala pē, ka ʻoku tau ulo atu hangē ko e sevāniti fai fakamoʻui. ʻIkai ke tau feinga tautolu ke tau aʻu ki ʻolunga, pe tau aʻu ʻo māʻolunga. Kamata pē feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Hā pē tuʻunga ʻoku ʻoatu kiate koe he siasi, kamata ai hoʻo ʻevangeliō. Kamata pē ʻevangeliō ʻi ʻapi, fononga atu ai ki he ako, hokohoko atu ʻa e fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. He ko ʻene finangalo ke tau hangē pē ko ia. ʻOua te tau hangē ko māmani. Ko e ʻuhinga ʻoku tau taʻofi ai ʻa e faitoʻo konatapu pea mo e kava mālohi, he ko e meʻa ia ʻa māmani. Talamai he kakai tokolahi, masiʻi, ka tuku e inu pia ia ʻe anga fēfē haʻaku fiefia, anga fēfē haʻaku fakaulu he loto naiti kalapu. Toʻutupu, ko e fakaulu ko ia ko e meʻa pē ia ʻa māmani. Ko e pia ko ia ko e meʻa pē ia ʻa māmani. Pea ko e fiefia ko ia ʻoku taimi siʻi pē, pea ʻosi. Ko e fiefia ʻa e kakai ʻo e ʻEiki, Fiefia ʻoku taʻengata. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ʻoua naʻa tau konā tautolu he uaine. Kae hā? Kae fakafonu, tuku ke fakafonu kitautolu ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fuʻu fiefia makehe ia. ʻI he fakafonu ko ia kitautolu ʻaki e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻikai ke fiemaʻu ia ke haʻu ha taha ʻo tā ha fasi ke tau fiefia, pe toe fakahoko ha ngaahi meʻa kehe. Tau fiefia pē tautolu ʻoku tau ʻilo ʻa e sevāniti fai fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Fakamanatu atu, poini hono ua, ko e finangalo ʻo e sevāniti fai fakamoʻui ke tau hangē pē ko ia. Poini fakaʻosi ʻo e fakahoa lea ʻo e efiafi ni, ʻoku pehē, tau fakahoko leva ʻa e finangalo ʻo e sevāniti fai fakamoʻui. ʻIkai ke ngata pē heʻetau ʻiloʻi, ʻikai ke ngata pē heʻetau ʻiloʻi ʻa ʻene finangalo, ka ko eni fokotuʻu mai ke tau fakahoko leva ʻa e finangalo ʻo e sevāniti fai fakamoʻui. Taimi lahi ʻoku tau tōnounou ʻi hono fakahoko ʻa e finangalo ʻo e sevāniti fai fakamoʻui. Koeʻuhi ʻoku tau fie māʻolunga hūfanga he fakatapu, pea ʻoku ʻikai ke tau fie fakaongoongo kitautolu ki he leʻo ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau feinga tautolu ia ke fakaongo ki he leʻo ʻo e tangata. Tau fakahōhōloto kitautolu kia Sētane pea mo e tangata. Kae ʻikai ke tau fakahōhōloto mo fakahōifua ki he ʻOtua. Toʻutupu, mahuʻinga ʻaupito ke fai hoʻo fili he ʻaho ni. Ko e finangalo ʻo hai te ke fakahoko? Finangalo ʻo e tēvolo pe ko e finangalo ʻo e ʻOtua? ʻI ha māmani kuo hangē ʻa e angahala ia ha tahi. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia pe ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu he puleʻanga. Fokotuʻutuʻu pē meʻa ko ē ke hū mai ai e angahala. ʻOsi hake lao, lao ko eni ke fakahū mai, ke fakangofua ki ha tangata pe ko ha fefine ke liliu. Liliu e tangata ki he fefine, pea liliu e fefine ki he tangata. Fiemaʻu ke ke fili ʻe koe. ʻOua te ke fanongo koe ki he lea ʻa e kaungā fononga pea nau pehē siʻi, tuku atu ʻa e lotu fakakalisitiane ko e meʻa motuʻa ia. Talaange ki ai, tuku ʻa e meʻa motuʻa ia, he ko e meʻa eni te ke ʻalu ai ki hēvani. Ko e meʻa eni te ke moʻui ai. Pea ʻoku fiemaʻu ʻe he kau Kalisitiane mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, tau tuʻu hake, ulo, fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Fuʻu lahi ʻetau fakamohemohe kau Kalisitiane, haʻu pē tēvolo ia faʻiteliha ʻi he siasi pea faʻiteliha e puleʻanga. Uki kitautolu ʻe Sione Uēsilē, tuʻu hake, ulo, ʻalu ʻo fakahoko e ngāue fakaʻevangeliō. Lea he feituʻu ke lea ai, pea ke ngāue ai. Moʻui fakakalisitiane he feituʻu ʻoku ke ngāue ai, pea ke ako ai. Fiemaʻu ke tau hangē pē ko Sīsū. Faifekau ko ē naʻa tau tukuʻau mai mei ai ʻa Sione Uēsilē. Naʻe ʻi ai ʻene lea naʻe pehē, I'm a bit worried because the spirit of holiness may be lost from the congregation. ʻOku ou tokanga, koeʻuhi he ko e laumālie ʻo e māʻoniʻoni pe ko e fakatapui, telia naʻa mole ia pea mei he siasi. Meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻaho ni ke toe fakaakeake. Tau kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke foki mai, ke ne hanga fakahaohaoaʻi kitautolu. Fiemaʻu ke foki e Uēsiliana ia kia Sīsū, foki e toʻutupu ia kia Sīsū. ʻIkai toe hoko ʻetau ngaahi faiʻanga inu kava ko ha ngaahi feituʻu ʻoku fakahoko ai ha ngaahi fakahua ʻoku ʻikai ke taau pea mo e finangalo ʻo e ʻEiki. Fiemaʻu ke tau lea he ʻaho ni, fakangata e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakangata e faʻahinga laumālie ko ia, ʻa e laumālie faikoviʻi e lotu ʻo e ʻEiki. Fiemaʻu ia ke hoko ʻetau ngaahi faiʻanga inu kava feituʻu ke vahevahe ai e folofola. Hoko ʻetau ngaahi fai lotu feituʻu ia ʻoku akoʻi ai e moʻui māʻoniʻoni. Pea hoko ʻetau ngaahi fāmili, ngaahi fāmili ʻoku moʻui fakatapui pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fai hoʻo fili he ʻaho ni. Ko hai te ke muimui ki ai? Te ke muimui kia Sīsū? Te ke muimui kia Sētane? Fānau toʻutupu, ʻoku talitali atu ʻa e sevāniti fai fakamoʻui ke ne fakamoʻui koe, pea fakamoʻui au. Meʻa pē ia ʻoku fiemaʻu he taimi ni, ko hoʻo fakaʻatā Ke ke fakahā ki he ʻOtua ʻoku ke tuʻu mo e lau. ʻOsi e taimi ʻo e fakakatakata. Ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku mate pē fānau, toʻomataʻu mo toʻohema. Ko hai naʻa ne lohiakiʻi koe te ke aʻu ki he taʻu 80? Ko hai naʻa ne lohiakiʻi koe ke ke toki lotu pē koe ia hoʻo fuʻu lahi, pe kuo hoko ko e mātuʻa? Tuku ia. Tau sio he ʻaho ni ki he mate toʻutupu. Fiemaʻu ke fakapapauʻi tamasiʻi mo e taʻahine Uēsiliana kotoa pē, ko hono ʻapi ʻana ʻa hēvani. Mate atu e toʻutupu, ʻikai ke tau fakapapau pe ko fē feituʻu te nau ō ki ai. Ko e ʻaho ni pē, fiemaʻu fakahoko ai ʻa e lotu pea fai fakamātoato, pea fai laumālie mo moʻoni. Toʻutupu, ʻikai ke tau fakakatakata ngaahi ʻaho ni. Mou sio pē ki he hū mai ʻa e fili, potu kehekehe. Fiemaʻu ke tau kole ki he ʻEiki, fakaakeake ʻa e siasi pea mo e toʻutupu. ʻIkai pē ke ʻi ai ha ola lelei ia ʻe muimui kia Sētane. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe lelei ai ʻa Sētane. Ko Sīsū pē ʻoku lelei. Ko e fili ʻa e ʻaho ni, fili ke ke muimui ki he ʻOtua. Kata pē he ʻaho ni, fiefia pē he ʻaho ni, ka ke fakatokangaʻi ange, ko e ʻOtua ko eni, kuo pau ke ne fai fakamaau he ngataʻanga hoʻo moʻui. Fakamāʻopoʻopo e lea ʻa e ʻaho ni. Tau hoko ko ha kau sevāniti ʻo Sīsū Kalaisi. Tau loto tō ke tau tali ʻa e folofola ko ia. Ke tau muimui ki he sevāniti fai fakamoʻui. Fakaʻamu pē ke fakakakato mo fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeku kiʻi fakahohaʻa lea ʻaki ha kiʻi hiva. Ka neongo ʻoku ʻikai ke u fuʻu leʻo lelei, ka te u hiva atu pē. Pea ko e fakaʻamu, fakalaulauloto ki he hiva. Pea ko e hiva ko eni, tangataʻeiki sea, ko e tukupā ia ʻa e toʻutupu ʻo e Uēsiliana ke mau muimui kia Sīsū Kalaisi mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻemau moʻui. Pea ko e kiʻi hiva, ko e muimui, ko e ʻoku ou tukupā ke u muimui kia Sīsū. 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 ʻIkai ha foki pe holomui. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Leveleva e fakahohaʻa, ʻau tau atu. Mālō, mālō.